Ya. Semeton pecinta drama gong lawas sané wangiang titiang, sané mangkin titiang wénten iriki ring griya di Payangan niki genah Ida Ayu Raka sané nyarengin tiang dumun ring drama gong. Om Swastiastu ya. Om Swastiastu tuh gitu. Punapi niki gatra niki? Sabah-sabah niki, nggih niki. Inggih, becik kemanten tuh. Tapi sané kudang tiban ba tiang ten ketemu niki to. Wénten ampun nang tanggal setiban nggih. Wénten tuh. Wénten 40 tahun wénten niki. 40 tahun. Berarti selama nika raga ten taén manggung, ah? Nggih. Ten taén manggung. Nggih, selama ten taén manggung niki, tapi kegiatan yu mangkin? Ah, kénten titiang makarya banten tuh. Karya banten? Nggih, madolan banten titiang. Becik nika. Nggih. Jadi, banten bengong nika ya. Nggih. Selama ten ngiget pada bengong. Nggih. Karya banten nika penyaluran yang luar biasa nika. Nggih. Oh, polih raga kesibukan nika. Nggih. Di samping nika kan, itu taler hasil lah, gitu, udik-udik. Wénten kedik. Aduh, titiang uli pidan ben niki kudang bulan tiang ngalih telepon Dayu sing tawang tiang. Kéngkén dék cara apa ngidang mai gitu. Ah, mumpung tunian ndang, mangkin jeg sabah ben niki, ya. Akhirnya ketemu driki. Oh. Sampun terobati rasa rindu tiang yang sekian puluh tahun nika to. Pan ketemu jak yu to. Nggih, itu. Nggih. Yén Gus Haji ya, pun sué ten kari ya? Wénten 30 tahunan sih. Nggih. Wéh. Ten uning tiang beritané nika, ten uning tiang. Ampurang ten polih tiang mriki tuh. Karena niki pun hubungan apa, telepon tuh ten ada, agak kéweh ban niki. Komunikasi itu tuh. Nggih. Kang Yang tuh, Kang Yang. Niki yo. Nggih. Tapi sané tiang meneruskan kayun seorang notaris niki, Agung Aryana. Ida sangat antusias dan memperhatikan nasib seniman-seniman lawas niki. Awinan tiang ngrereh Dayu mai tuh. Nggih. Kaliring tiang pentas di Art Center tanggal 17 Desember niki. Nggih. Merupakan satu reunian gitu lah modelnya. Nggih. Pada uning sira-sira nih kari nyeneng, sira kari sehat. Jagi bareng aja tiang kénten menunjukkan wajah raga di Ardha Candra niki kénten. Tanggal 17 Desember niki yu. Nggih. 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 Oh. Berarti pang pragat tugas tiang kéné menjalankan tugas untuk mencari pemain-pemain lawas nika yu. Kémanten Kang Yang tuh, Bli Gus. Sapuniki kawéntenan titiang mangkin. Nénten ja utuh sakadi dumun Kang Yang tuh. Nak makejang mula kéto. Cenik, pajang. Wow. Gitu. Kira kan tadi kan memang ke malam nika tuh. Jadi prosesnya seperti itu, makejang aja tua. Nggih. Tiangin bawa kéné cara blék. Anu, pantigan bawa pecak-pecok bawa. Napi mentu Kang Yang. Nggih. Mangkin kan enak, roh. Nika pun iraga nyidang pentas di Art Center, nggih, berarti penggemar raga pidan-pidan tuh masih melihat, oh, ayo raka nu nyeneng, Komang Apel nu nyeneng, nu seger, gitu. Jadi terobati kerinduan mereka. Gitu. Nah, sesidan-sidan raga pentas tuh. Tapi ja nyidang raga karena maraga ba kéné tuh. Ba pada ampun raya. Gitu. Kang ya. Nggih. Yang penting kita bisa menunjukkan kekompakan kita antara Sekaa Drama niki gitu. Nggih. Nah, kayak nika kan malih tiang anu memberikan alur cerita, nak Pak Puja niki kalau nganu ngarianan adegané nika nggih. Pak Puja sareng jero mangku dasar, Pak Suyadnya. Nggih. Coba nanti tiang kasih beritanya kapan kumpul dija kéné gitu. Nggih. Nggih. Nah, menika kan anu tiang. Yang penting ba tiang nyidang ketemu jak Dayu niki pun. Nggih. Ampun kenal kena tiang. Kelihatan Dayu masih sehat, masih seger, ya. Ya, diastu makelo sing ketemu, tapi kan perasaan kita tetap seperti dulu gitu. Nggih. Ten, nggih. Oke. Tidak. Ayu dadi dayang-dayang, tiang dadi parekané, dadi parekan gitu kan, nyambung kita gitu. Nggih. Ngajak I Gangsar. Nggih. Ya, jani beragaan bengalin, betah maluan begitu. Nggih. Dadap sampun, dadap tiul ampun. Ampun, tiul ampun. Nggih, jadi nah raga masih bersyukur kita masih diberikan kesempatan bernafas sampai hari ini, itu kan. Nggih, ya. Bersyukur, Caki. Aduh. Ki sabah bukan itu. Munyin hujan keras aja niki. Aduh. Aduh. Cara kadang niki bongol kuping niki. Nggih. Tandingan api benar. Ampurayang semeton sareng sami nggih niki titiang apa rasane, tidak maksimal nyidang norta niki karena sabah suaran hujan keras niki. Pang polih kan tiang napi san bertatap muka sareng semeton tiang niki Dayu Raka. Enten. Nggih. Kirang langkung ampurayang. Nggih, sampai ketemu tanggal 17 Desember ring Art Center ring Ardha Candra. Titiang akan pentas rika dengan judul Dukuh Suladri. Menika nggih, semeton sareng sami, mangkin tiang mapamit, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.